Shalom ras mejuah-juah man Mamre GBKP kekelengen kami i bas Tuhan. Jumpa ka kita i bas mpesikap dirita guna menyongsong pelaksanaan PA Mamre i bas inganta sekalak-sekalak. Tentuna keleng ate Dibata sebagai sumber kekuatan banci denga sialoken seh i bas paksa enda. Jadi Mamre kerina, i bas kelatihenndu, sibuk kam kerina, ula lupa ersikap. Sebab i bas kita ersikap tentuna enda si pedomani, si ergaken, si angka, ras lit gegehta lako banci ndalanken sura-sura Dibata. E maka sope denga ipeseh kami renungen enda, si persada perukurenta ras kerina kegeluhenta, kita bersatu di dalam doa. Bujur i bas kerina kai si ialoken kami i bas Kam nari, Tuhan. Paksana me enda kami, pesikap ukur kami, waktu kami untuk merenungkan firman Tuhan si menjadi bahan PA Mamre GBKP minggu enda. Ajari kal kami, gelah katandu tuhu-tuhu iangka kami, baba kemalemen ate ras keriahen ukur i bas kami ndalankenca. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amin. Mamre kerina, Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamreta i bas minggu enda, erpalasken Kitab Keluaren pasal 15 ayat 22 seh ku bas ayat 27. Ogeken kami kata enda man banta kerina. Jenari ibabai Musa bangsa Israel lawes i Lawit Merah nari ku gurun pasir Sur. Enggo telu wari dekahna ia erdalan arah gurun pasir, tapi lalap la jumpa lau. E maka seh me ia ku sada ingan gelarna Mara, tapi lau si lit i je seh kal pagitna. E maka la terinem, em sebabna maka igelari Mara. Erkiteken si e jungut-jungut bangsa Israel man Musa, janahna mindo nina, "Apai inemen kami?" Meseksek kal pertoton Musa man Tuhan, jenari ituduhken Tuhan man bana sepenggel batang kayu. Ibenterken Musa kayu ndai ku bas lau e, e maka lau ndai enggo banci iinem. I bas ingan e ibereken Tuhan man bangsa Israel undang-undang si man ikuten, janah i je pe ipujina bangsa e. Nina Tuhan, "Adi tuhu-tuhu kam erkemalangen man bangKu alu erbahan kai si payo Kuakap, janah ikutkenndu kerina si Kusuruh, la kam Kuukum alu pinakit-pinakit si Kubahan man bangsa Mesir. Aku kap Tuhan si erbanca kam mejuah-juah." Pepagina seh ia i Elim, i je lit 12 ulu lau ras 70 batang kurma. E maka ia erkemah i tepi lau ndai. Enda me Kata Dibata si iogeken kami bas paksa enda, si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda. Janah tema si ipeseh man banta erpalasken bahan PA Mamre enda, e me kap kepatuhen baba kiniraturen ras kejuah-juahen. Syalom, damai sejahtera ras mejuah-juah man kam kerina Mamre kekelengen kami. I bas kita sama-sama ersikap lako banci menyongsong pelaksanaan PA Mamreta, tentu sada hal erpalasken bahan enda ntah pe Kata Dibata si menjadi palas perenungenta, bagi kuan-kuan kita kalak Karo rusur si begi nina, "Melala jelma, melala erbagena." Artina, ke mana pun dan di mana pun kita selalu diperhadapkan dengan situasi si berbeda rikutken perukuren-perukuren manusia si ialaken kita. Jadi perbedaan prinsip, perbedaan paradigma, perbedaan sikap di mana pun itu sebagai manusia, usur kal sijumpai i bas kegeluhenta. Jadi i bas ngalaken si e kerina, setiap manusia, setiap pribadi memiliki kemampuan tersendiri untuk menghadapi perbedaan sikap si terjadi i bas kegeluhenta manusia. Guna radu ras ka kita erlajar kerna kata enda, kita akan diperhadapkan dan diingatkan kembali erpalasken Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre GBKP i bas minggu enda. Jadi erpalasken kata enda, kekelengen kami kam Mamre kerina, piga-piga poin penting si angkatken si erbahanca kata enda banci enda memaknai kehidupan yang boleh menjadi kekuatenta i bas kita makekenca i bas kegeluhenta i bas doni enda. Si pertama, erpalasken perikopta enda kita akan melihat sosok Musa. Musa sebagai pemimpin si militan yang dipercayakan oleh Tuhan untuk mbabai bangsa enda i bas ndaratna bangsa enda i bas taneh Mesir nari, i bas kepemimpinan Musa. Salah sada si itanamken Dibata man Musa i bas ia milih Musa, e me kap megiken kai si iperentahken Tuhan man bana guna mbabai bangsa enda i bas kepemimpinanna. Jadi i bas si e, tentuna Musa selaku pemimpin nandangi bangsa Israel selalu mengingat arahan Tuhan sebagai kekuatan, arahan enda me ibabaina bangsa Israel guna banci ipimpinna seh ku bas masa si enggo itentuken Dibata man bana. Jadi arah kai si ilakoken Musa sebagai pemimpin si militan nandangi bangsa Israel, salah satu yang kita angkatkan dari sikap Musa ini adalah uga ia tetap enda patuh nandangi perentah Tuhan menjadi satu hal yang penting i bas kegeluhenna, i bas mbabai bangsa Israel si mekeng e, si melala erbagena, si pet jungut-jungut, si pet merawa-rawa, si pet kelsehen e. Tapi kekuatannya sebagai pemimpin patuh man Dibata. E lebe si pertama. Si peduaken, ketika bangsa Israel ndarat i taneh perbudaken i Mesir nari, kehidupan mereka tergantung kepada kepemimpinan Musa. Jadi perdalanen i bas padang gurun ini bukan hal yang gampang untuk dilalui mereka. Tentu i bas perdalanen e, bekal stok si isediakenna labo cukup untuk mereken stok bekal makanan minuman selama perjalanan mereka jalani. Tapi i bas keterbatasan stok e, yang mereka paling butuhkan adalah minem ras man e la banci lang. Jadi ku ja pe kita lawes ya, kebutuhan support tubuh kita ini perlu nge air. Apalagi perdalinen i padang gurun labo sada dua wari ngenca. Mereka butuh itu. Tapi adi enda la terpenuhi, kai kap ndu si terjadi bas tubuh manusia? Bisa saja kita dehidrasi, banci saja kote, banci mate pe me bage ia. Tapi bangsa ini dipimpin oleh Musa, enda perintah si harus idalanken Musa membawa bangsa ini dalam perjalanan yang sudah ditentukan oleh Tuhan, dalam tuntunan Tuhan erkelang-kelangken Musa. Kai si iperluken bangsa enda ketika dalam perjalanan dalam pimpinan Tuhan? Si pertama lebe pangan ras inemen. I bas sehna enda memerluken inemen, kai kap ndu si terjadi? Erpalasken konteksta enda. Lau lit ijumpai tapi lau e pakit. E maka igelari ingan e Mara nina. Erkiteken lit pe je launa la terinem. I bas enggo muas, bereken lau si pakit e pe lau terinem, e bage ia. Tapi apa yang terjadi? Bangsa Israel bersungut-sungut, bahkan marah. Kerina sasarenna bersungut-sungut adalah pemimpin e me Musa. Tapi Musa si enggo iperintahken Tuhan, labo gegehna ipakekenna lako banci memimpin bangsa ini. Tapi dalam kendala susah payah i bas memimpin bangsa Israel, dia selalu meminta hikmat dan pertolongan kepada Tuhan. E maka i bas perikopta enda, Musa ertoto alu meseksek man Tuhan. Berarti ini sangat urgen sifatnya. E maka i bas pertoton Musa e Tuhan menolong. Karena tidak ada kekuatan yang diandalkan Musa selain kekuatan Tuhan yang berkuasa dalam dirinya. Kai penampat Dibata i je? E me kap sada batang kayu, si kin enda ipekpekken Musa, ibenterken Musa ku bas lau ndai, air yang pahit berubah menjadi lau si layak untuk dikonsumsi. I bas penampat Dibata si enda me teridah tergejap man bangsa enda bahwa apa yang dibutuhkan oleh bangsa ini Tuhan tidak pernah tidak peduli dan tidak menolong. Kerina isampati Dibata erkelang-kelangken sekalak pemimpin man bangsa enda, e me kap Musa, kerina diberikan solusi terhadap masalah yang mereka hadapi. E maka erkiteken Tuhan enggo ngelakoken sada perbahanen si mbelin, menjadikan air yang pahit untuk bisa diminum. E maka tole ikataken Dibata, nina Tuhan, "Adi tuhu-tuhu kam erkemalangen man bangKu, ikutkenndu kerina perentahKu, ndalanken kerina kai si Kusuruh, la kam Kubereken pinakit si kin enda bagi pinakit si ngkenai kalak Mesir. Tapi i bas Aku, i bas kuasangKu, kam ndatken kejuah-juahen. Ayat 26. Artina enda iterangken, iterapken, ditekankan kembali apa yang harus dilakukan oleh bangsanya. Bukan hanya kepada Musa kepatuhen man Dibata perlu iterapken, tapi Musa tetap ibereken Dibata perintah gelah bangsa enda pe patuh nandangi perintah Dibata. Kepatuhen ngikutken perintah Dibata la erbahanca bangsa enda tenggelam dalam masalah kehidupan, bahkan mate erkiteken situasi mberat si man alankenna. Tapi ada pertolongan Tuhan. Enda sangat menguatken kal kita kerina. Labo pediat Dibata masalah berat itu menenggelamkan kehidupan kita. Berseru kepada Tuhan. Mindo penampat man Dibata. Siidah uga Musa nggak gampang menghadapi orang Israel. Si melala kal erbagena, la sada dua kalak kal ngenca si man pimpinen. Adi erpalasken bahanta enda, lebih 1.000 orang yang harus dipimpin, adi ikira kerina bas rombongan keberangkaten ndarat i Mesir nari. Tapi bas si e kai si ilakoken Musa? Berseru kepada Tuhan. Bangsa enda pe ibabai, ipersingeti Dibata. Jangan pernah andalken gegeh kengasupenta guna membebasken kita i bas persoalen, seberat apapun yang kita alami. Berseru dan datang kepada Tuhan. Dalanken perintah Tuhan, setia kepada Tuhan, ikutken kai si ipedahkenNa bas kegeluhenta. Tuhan bereken kejuah-juahen man banta. Bage ka pe i bas ayat 27, pepagina seh i Elim, i je lit 12 ulu lau, artina ayat 27. Bukan ulu lau si pagit ah ndai kal ngenca ibereken Tuhan. Si pagit pe banci jadi ntebu. Seh ku bas ayat 27, apa yang dibutuhkan oleh bangsa ini lebih dari satu mata air, Tuhan akan berikan sebagai sumber kehidupan man bangsa si ikelengina. Terbukti kal janji Tuhan. Jadi arah bahan PA Mamre minggu enda, rikutken temanta kepatuhen babai kiniraturen ras kejuah-juahen. Enda me si iarapken Dibata man bangsana. Tuhan membebaskan bangsa Israel keluar dari Mesir, labo atena gelah mate bangsa enda i bas perdalinen. Tapi bangsa enda iajar, ididik, iarahkan menuju kehidupan patuh kal man Tuhan. Gelah datna nanamna ras ulihna kai adi patuh, kejuah-juahen. Bagem kata enda ibabai man banta kerina Mamre. Kam sebagai kepala keluarga Mamre i bas GBKP enda, i ja kam tading jadi Mamre kam. Enda kerina melibatken dirindu, uga kam gelah ula menyerah terhadap kehidupan. Berat si man alanken i bas jabu e, sekalak Mamre memiliki beban mental. Tapi ingat, Tuhan selalu menjaga kam. Erbanca kam megegeh, erbanca ula kam kote. Andalken gegeh Tuhan dan berseru kepada Tuhan. Jangan cari jalan pintas, tapi cari jalan Tuhan untuk menolong kita. E maka i bas kita ngikuti PA Mamre enda lit dua si menjadi diskusinta. Ogeken kami si pemena. Oge mulihi ayat 26, kai nge hubungenna kepatuhen ras kiniraturen, bage pe kejuah-juahen si ijanjiken Dibata? Hubungenna e me kap. Adi kita patuh, ratur kegeluhenta ngikutken perentah Tuhan, la banci lang datken kita kejuah-juahen si ipadanken Dibata. Adi kita la ratur ate-ateta nggeluh, labo banci datken kita kejuah-juahen e, sebab kita tidak fokus kepada mengikut perintah Tuhan dalam kehidupan kita. Ratur ka kegeluhenta, patuh kita, kejuah-juahen pasti akan kita terima. Si peduaken, engkai maka bangsa Dibata pe rusur ngenanami kegeluhen si pagit? Pasti. Kegeluhen si pagit e bukan berarti e kita enda la iperdiateken Tuhan. Tapi dari jalan kegeluhen si pagit si ibentasi kita, Tuhan mau melihat bagaimana ketutusenta ras totalitasta menyembah dan memuliakan nama-Nya di dalam kehidupan kita. Apakah kita masih percaya ketika berat si man alanken? Apakah kita ragu dalam iman kita ketika banyak persoalan hidup kita? Persoalan boleh datang berganti, tapi kekuatan kita dan janji Tuhan akan menyertai kehidupan kita semua. Enda me si mbabai kita guna banci tetap semangat ndalanken Kata Dibata i bas kegeluhenta. Ras kita ertoto. Bujur ikataken kami i bas lias atendu si nemani kami. Pasu-pasu kata enda gelah erguna i bas kami ndalanken kegeluhen kami. I bas Kristus kami ertoto. Amin.